Good morning, HBBC brethren, HBBCians here and abroad. Ket kablaawang kayo ti naimbag nga daw tayo amin kakabsat ita nga bigat. Do digiti na isagana nga mabalin tayo nga enjoyen kada ito yung programa kan serbisyo tayo ita nga bigat kakabsat. Ket praise God da tayo manen nga agtitipon kada ito live stream. Babaan ti live stream. Okay? So kablaawak dagiti kakabsat tayo iti HBBC Lawag. Amen. HBBC Lawag. Okay, HBBC Bacara. Amen. Oh, pasukin. Okay, dakay dita Claveria. Oh, kastamot da kayo nga kakabsat dita Hawaii. Kakabsat ikarkararag da kayo dita Hawaii. Ta nadamagbi no kasano iti sitwasyon nyo dita. Ket we are praying for you. Okay? Ket praise God, numan pa iti baetan, ti kastoy nga sitwasyon, kakabsat, kat da iti live stream, tapnon makapagdaydayo, da iti apo. Kat last Wednesday, kan last Sunday, iti last Sunday, kat limagpas ti duagasot, iti nag-tune in kakabsat nga cellphone, uno computer. Kat no ararigam kat no, dua maysa, talo, tinagbuya ti maysa a cellphone, di kad, umabot siguro ti mga 500 muno 600. Kakabsat ti medyo nagigidan. Medyo kung amot nagsasabay di ipasok tayo aya kakabsat. We praise God for a number of our folks who have watched our live stream. Ket digiti kakabsat nga daduma nga haan nga taga iti na-mention ko nga luglugar kastamot digiti HBBC yan kayam you are not from Pasukin. Awang kay di Talawag, Bacara, uno Claveria, uno Hawaii, but you are in HBBC yan, and you are from different countries. At dakit sa baling ang lugar. Say amen. Ayan. So, i-mention kayo, dada nagbuya kakabsat the last week from Korea. Daka mo pati North Korea, nagbuya pa kabsat from Ghana, Africa, Australia, Hong Kong, Hawaii. Da nagpa-pray request nga kabsat tayo J. Maui kat kuna na pastor ikarkarardam. Yes, we are praying for you, brethren. Okay? J. Mainland USA. Okay? Nakausap namin sila Brother Enan and family last week. Sila Ninang Rina dyan sa Sacramento, California. We are praying for you there. From Canada, okay, Norway, Dubai, UAE, the whole of UAE, Bahrain, Italy, Brazil, kakabsat, Hong Kong, okay? And we praise God for that. So, tultuloy tayo nga manang kakabsat, itangal daw, iti panagdaydayaw tayo, iti apo. So, as we begin, kakabsat, our service, let's go to God in prayer. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, agyaman kami apo, itangal daw, kadi kararagmi, dagiti kakabsat, aming nga sangapada, hanagpapada apo ti sitwasyon, kasasad ti biyagitang, rigat ken nam ay, kadagbibinulig kami apo Diyos, ti panagserbiken kang, panagdaydayaw, panagdingeg kadagiti sasaom. Kat apo, ipariknam ti presensyam, kada ito'y apo nga live stream service mi apo ita. Spirit of God, pag may saem, dagiti puso, kan dagiti panunot mi, nagdaydayaw. Kadagiti countries nga severely affected, wano digiti kakabsat, nga dagiti lugar nga red alert da apo Diyos nga perpermi, kat adakadakwada ti dandanag, kanda dumapay nga panagaripa pa, apo Diyos, ipariknam kadakwada ti presensya ang Panginoon. Kadagyaman kami apo, bendisyonam nga ro, deti panaggimong mi, nagdaydayo, ngagserbiken ka, nga dalataragsak, tal na ti puso mi, ti baitan, ti adu nga pagdandanagan. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Let us sing songs to the Lord today. Amen? Okay. Isaiah chapter 40, verse 31, it says, But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Yan po ang dapat nating gawin ngayon. Wait upon the Lord. Let's sing this song. Let's sing this song. Ready? But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, to pray. Amen. Ready? But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, to pray. One more time, one more time. Ready now. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, to pray. We have a favorite hymn in church na inaawit natin mga kapatid. Constantly Abiding. We'll sing the Ilocano translation or the Ilocano song of Constantly Abiding. Alright, on the first now. To'y pusok na tanda, adi maibaga, tanangawan pumada. No may tisuon, amang padas to'y biyak, ngem natalalaeng kararwa. Jesus kanya kanayon nagtae mamarasa ket di na tumaybayan kain karina di na tusinan iti dala. Second na. Lubong at kanta, ang dayaw ken panan, idiim may kanyang tital na. Rigrigan na pukaw, sipyat suktan aldaw, ket ni Jesus lang madaydaya. Kanayon nagtayo tumaybayan, daing karina, di nagtusinan, itigas na. Napatega gamen, tinaitalimen, dito'y puso isok na'y duli. Sumay manen, inataya laen, jay langit na pintas at naen. Kanayon nagtae, Jesus kanya. Kanayon nagtae, tumaybayan, kain
Si tatalinad tayo nga si tatakder, para itipan na kay basa iti sauti Apo. Basahin tayo iti sauti Apo nga masarakan sa Jay Salmo, Kapitulo 30, 34, versikulo 1, ingana 8. Una iti Biblia, verse 1, ibenditok to iti Apo ti amin nga kanito, ti dayaw na agnanayon to, nga adda iti ngiwat ko. Ti kararwak agpaspasindayag to iti Apo, dagiti napakumbaba mangyegdan to, ket agrag-odan to. O bumuyog ka kanyak amangitan ok iti Apo, ket itad ay tayo nga agtitimpuyog tinagan na. Binirok ko ti Apo, ket sinungbatan nak, ket inispalnak kadagiti amin a panagbutbuteng ko. Kimmita da kenkwana, ket nagranyag da, ket kadagiti ruprupada saan da nga nagbain. Toy napanglaw a tao imkes, ket iti Apo dinengeg na, isuna, ket insalakan na dagiti amin nga dukdukot na. Ti anghel iti Apo, alikubkuban na dagiti agbuteng kenkwana, ket ispalen na ida. Verse 8, everybody, o namnamaen nyo, ket kitain nyo ti Apo, na imbag, bendito ti tao, ako mamang kenkwana. Kumararag tayo, Lord, agyaman kami, nga sika iti Diyos mi, Apo nga kangatuan, you are a blessed controller of all things. Ket Apo, adtoy kami nga masidigken ka nga kumamang taawan ti sabalin nga pagkamangan mi dun ni dilaeng sika Apo. Ket Apo, bendisyonam daytoy nga programa, iti live stream nga mapan na kay panayag iti saom, ket kadagiti kakabsat nga adda nga agbuybuyang agdamay data, ket dawaten mi iti panang bendisyon mo Apo. Stamot iti panangi deliver iti pastor mi dagiti nga sasawom Apo, ket please Lord bendisyonam isuna Apo. Kam isuna ti wisdom and utterance Apo, nga ability to speak thy word Apo, nga dagiti ket kinapudno, ket dawaten mi nga Apo nga bendisyonam daytoy nga nabati nga oras mi, ket sika iti nananay nga pangitalkan mi Apo. In Jesus' name, Amen. Amen. Thank you so much, Sir Rohel. Tukaw tayo kakabsat. You may be seated. At this point, dagiti pastors tayo ti HBB, second preachers tayo, that will be giving their personal greeting to us, HBBC family. Okay? So, just sit down and dinggan tayo kakabsat no kasanudamat, dagiti kakabsat ti Apo, dagiti at adipon ti Apo, iti HBBC family. Hello, good morning everybody. Have a blessed Sunday to each and every one of us, brethren. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. I am saddened personally right now because of missing the fellowship of the brethren. Missing ministering to people personally and in their families. And I know and I believe nakastamot kada kayo kakabsat. But despite of the challenge that we are facing right now, we must be still thankful to God because He has given the wisdom, the vision, and provided the avenues through our senior pastor so that our need as a church and even those people outside the Hosanna Bible Baptist Church will be continually nurtured, continually equipped, strengthened, encouraged, and have that hope in the Lord Jesus Christ through the preaching of His Word in this live streaming. To you, Pastor Provy, thank you very much, Pastor, for your work of faith, for your labor of love. And I'm pretty sure that all these things that you are doing for the Lord will not be in vain for Him. To you, my fellow HBBCians, may we take this opportunity in the midst of this crisis that we are facing right now, and we do not know, maybe days ahead of us. May we then take this opportunity to strengthen our faith by totally submerging ourselves, our life, our heart, and even our time in the Word of God and through prayers. In that way, we are trying to starve our fears
that continually make us worry in our everyday lives. And at the end of it, it will make us weary in our life. May we then take this opportunity not only to strengthen our relationship toward the Lord Jesus Christ and to sweeten our appetite toward the Scripture, but may we then use this opportunity to minister to people by the Word of God by using social media. And as we are quarantined in our home, we are away from the world. Why not? It is high time for us to empty our heart, empty our lives with the things that are in the world. And we will going to use this opportunity to fill it with the Word of God. So that at the end of it, it will make us more stronger, steadfast, unmovable, and abounding in the Lord and in the ministry of the local church. Kagabsat iti Apo, patpatuloy tayo nga natipker, mangnamnamatay iti Apo, tamamati at iti amin na pusok, malpas tulata. God bless us all. Have blessed good day. Enjoy your day with the Lord and the blessing that He has given to each and every one of you. God bless. Hi, I'm Pastor Dennis of HBBC Claveria. Ken iti si Bubukal na family. Umay na idanon kanya iti na imbag ken naragsak na bigat yu amin. Gagayem ken kakabsat. Hi to all HBBC family. Ken kadagiti kakabsat ken gagayem nga agbuy-buya ken agdingdingeg. Iti live streaming tayo, iti kada worship service tayo, iti HBBC Bacara, ito'y Pilipinas, ken iti Balas yu Taaw. Ken urepay iti ay-eten tayo nga patriarch tayo, iti Pastor John. Thank you, Pastor. Iti adu nga anos ken kararag mo kanyami. Ken kasame iti kararag na kayo, Pastor. Ken urepay ni Mampura. Hello, Mampura. Iti sitwasyon mapaspasamak kanya tayo kakabsat nga agdama. Kaya tagyaman tayo iti apo ta babayan iti teknolohiya kaya mabalin nga makapagtitipon tayo babayan iti tayo panagbuya kadag iti mensahe nga idandanon iti senior pastor tayo iti Pastor Provy kakabsat. Agyaman tayo babayan kadag iti nga banbanag kaya maidanon iti panakapatibker iti pamati ken anagtalek tayo iti apo kakabsat ken gagayem. Kaya't kung i-encourage kayo HBBC family, ito'y Sanchez ken ito'y Claveria ken iti amin agbuy-buya kakabsat ken gagayem na agbuya tayo iti kada worship service tapnon adda iti panakapatibker iti pamati tayo kadag ito nga sitwasyon iti panagbiag tayo kakabsat. Kaya't kung nga basaan iti iti Biblia iti 2 Thessalonians chapter 3 verse 1. Finally, my brethren, pray for us that the word of the Lord may have free course and be glorified, even as is with you. So thank you and God bless you all. Mabuhay tayo lahat. A blessed day, it's BBC family. Magandang umaga po sa ating lahat. Nakakamiss na po ang ating coming together in one place at ang ating fellowship. But I praise God and I thank God for the decision of our beloved pastor, our senior pastor, to hold our church services through live stream. Maraming salamat po, Pastor, for making a way to strengthen our spirituality and our family. Mga kapatid, sa panahon ng COVID-19, magpatuloy po tayong tumangkilik sa salita ng Panginoon at sumubaybay sa lahat ng ating church services through live stream. Ipag-pray po natin ang ating pastor sa paghahanda at pagbabahagi ng salita ng Panginoon. Ipag-pray rin po natin ang ating live stream ministry at lahat ng mga kapatiran na ginagamit ng Panginoon dito. God bless everyone. God bless. Hosanna. The Bible says in Hebrews chapter 6 verse 19, it says, which hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast. Mga kapatid, in times like this, we need an anchor. And that anchor is the Lord Jesus Christ and His Word. It is a very sure anchor, a very sure foundation. Let's sing this song in times like this.
So yung ibang mga members malamang ay first time nyo pong marinig ang awit na ito. But this is a wonderful song. So let's learn this song and sing together for the Lord. First verse. In times like this, you need a Savior. In times like this, you need an encore. Be very sure. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like this, you need the Bible. In times like this, oh, be not idle. Be very sure, be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. Last verse. In times like this, I have a Savior. In times like this, I have an encore. I'm very sure, I'm very sure, I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. Through my disappointment, strife and discontentment, I cast my every care upon the Lord. No matter what obsession, pain or deep depression, I'm standing on the solid rock. I'm standing on the rock of ages, safe from every storm. All the storm that rages, breezing love and rage. Set from Satan's wages, I'm standing on the solid rock. Even though it's dark now, I don't feel alone now. With comfort came the Spirit of the Lord. Now it is where to guide me, from temptations hide me. I'm standing on the solid rock. I'm standing on the rock of ages, safe from every storm. All the storm that rages, praising love and breeze. Set from Satan's wages, I'm standing on the solid rock. Though I'm pressing onward, each step takes me homeward. I'm trusting in my Savior day by day. And close is our relation, firm is its foundation. So on this solid rock I'll stay. I'm standing on the rock of ages, safe from every storm. All the storm that rages,
I'm rich, not from Satan's wages. I'm standing on the solid rock, standing on the solid rock. Amen. Praise God. Praise God. Wonderful songs, wonderful fellowship, and wonderful prayer. Ket amuyo kakabsat, para permanente apo nga nadanon tayo, dayti nga aldaw. You know? Ket numalagi piyo, dayti ti may kadwa nga Domingo. This is the second Sunday lockdown. Wherein, hantayo nga makaumay, diti kapilya, no dikat we are doing a live stream worship service. Nga kadigiti balbalay tayo, ijay tayo kakabsat nga agumong, agtitipon. Nga agmay-may sa tayo lang nga kas HBBC through the live stream. Ket tibaitan ti adu nga pakaringguran, pakaburiburan ken pakadanagan kakabsat. Ket by the grace of God, dagiti puso ken panunot tayo, ket italeg tayo latay iti Apo. Ti Apo iti kitaan tayo, itangad tayo lang iti Apo kakabsat. Iso nga I hope nga kadayti nga bigat, dayti mensahe nga itud ko kada kayo would greatly give guidance, wisdom, comfort, encouragement, ken challenge kada tayo amin nga sangapada nga kas HBBC. Ken kastamot kadagiti da dumapay nga makabuya kada itoy nga service wano message itatangal daw. So, as we begin, kakabsat, dawatek nga agkararag tayo, agdumog tayo, agtamed tayo, kat intay di pa nagkararag. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami itangal daw. May kadwa nga Domingon apo nga hangkam nakapagkikita, dito yung main sanctuary nga anak mo. But thank you Lord, tababaan ti technology, kat apo Diyos, mabalim mi ti agmay-maysa. Nga agdaydayaw, agkankanta, agkarkararag, kenagdingeg kadagitin santuan nga saom. Kat Lord, itibaitan ti kastoy nga sitwasyon. Apo, han ko mga glamis ti spiritual life mi. No diket adad da Apo Diyos, nga marik nami iti kinasidig mi ken ka, ken kinasidig mo kada kami. Marik nami kumaapo Diyos ti presensya. Panginoon, pagpalain niyo po ang lahat ng aking mga sasabihin ngayong umaga bilang pagpipreach ng inyong salita o pangangaral ng inyong mga salita. I pray that you would give understanding and wisdom sa inyo pong mga anak na makikinig ng mensaheng ito. Speak to our hearts, Father. In Christ's name we pray. Amen. Well, kakabsat, para permanente apo nga nadanon tayo, dayti nga aldaw. Amen? Amen. Oh, may kadwa nga Domingon, if you remember, second Sunday tayo itan, nga hanga nakapag-gigimong, diti kapilya tayo, nakapagtitipon. Nga magyaman na kakabsat, iti excitement kan eagerness tayo nga uri dati kadagiti balbalay tayo ket nakasukat tayo lata, amen, nakabihis pa rin tayo siguro dagiti karubayo balbala nga aya ket kunada nakunda nga ta digito nga nakasukat papananda nga ta, okay, tapos mangdangag kan kanta kay ditag basa kay ti Bible all together buya kayo kada iti preaching. I'm sure some of your neighbors are curious doan niya, dito yung aramidin yung data kakabsat, kat may isang testimonyo nga maipakita tayo, kadagiti kabagyan, kan karuba tayo kakabsat, nga kas church, numampay awan tayo ti kapilya, ngam agbay may sa tayo ti panagdaydayaw iti Apo. Amen? Kaya thank you so much kakabsat, maka-bless, maka-inspire, dagiti parabor ti Apo ng agtrab-trabaho ti bibiyag tayo. Well, iti dayto nga bigat, kat inak-irugi kakabsat, dito yung series of lesson nga I'm very excited nga mangi-share kanyayo kasi personally it has enriched me, blessed me, encouraged me. Di Paulo na kakabsat, 10 characteristics of a life that is anchored on the Lord. 10 characteristics of a life that is anchored on the Lord. Sa nga pulo nga kababalin, ti may sa nga biyag, nga nayangkla iti Apo, nga makipagpagna kini Apo Diyos, nga naasidag ti Apo, nga agtalinaed iti Apo. So, no dayjay ti biyag tayo kakabsat nga, adda tayo nga agabayad iti Apo, adda ti sangapulo nga characteristics nga makitan to ti biyag tayo, nga ti makaimatang kakabsat iti lubong. Our family,
our unsaved relatives, our friends, our neighbor, and the people around us. Now, laglagi po nyo kakabsat, nga hanga datayo nga dapat iti tumulad, hanga datayo ti dapat nga tumulad iti nainlubungan. Kung na Romans chapter 12 verse 2, be not conformed to this world. Di tayo nga mayalubog, wano umanamong iti dayto nga lubong. But be transformed. So, hanga datayo ti tumulad ti lubong. Dapat iti lubong, iti makakita ka datayo, ti kinasyasin no ni Apo Diyos. Kat babaan ka digito'y nga galad, wano characteristics, makita dati Apo ti biyag tayo. Kat ijay, nga manginanama dantumot ti Apo, kat madandantumot ti tarigagay nga kunada, kayat kumot deta Diyos mo, kayat kumot data nga aramidem. You know? So, 10 characteristics of a life that is anchored on the Lord. In these times of uncertainties, and adu kakabsat nga pagdandanagan ti tao. Siyempre, mairaman tayo amin ni Jay kakabsat, parparikot tayo, kanda dumapay nga problema, masapol nga tibiyag tayo kakabsat, na yangkla iti Apo. So, we will talk about this subject for 2 or 3 Sundays kasi sangapulo, kat bawat service, 2 nga puntos, uno maysa, ti mabalin nga iburay ko kanyayo kakabsat. So, sangapulo, and I'd like to read them to you, the 10 characteristics of a life that is anchored on the Lord. Umuna, serenity. Mamaya, didiscuss ko yan. Number 2, humility. Ada kinapakumbaba na. Number 3, fervency. Naanep. Number 4, persistency. Agpatpatuloy. Number 5, sanctity. Nadalo sa panagbiag. Number 6, charity. Daan ti panagayat. Number 7, dependability. Maaasahan mo siya. Number 8, generosity. Saan nga naimot? Number 9, priority. Amuna, digiti dapat ngay pangpangruna. Number 10, expectancy. Isuna katururayan na ti asidagan ngaya ay ti Apo. So, these are powerful characteristics kakabsat. Nga makita ti biyag tayo. Kat makita yun to as we go along sa series of lesson na ito, I believe this will greatly bless your life. Amen? Let's start with number 1, serenity. Now, ano po ang ibig sabihin ng serenity? It means peace. It means tranquility. Ti Ilocano kakabsat, ti kahit nga sa wen, kinatal na. Kinatalged. Kinatalingen-ngin. Detay, adda kada tayo kakabsat, iti kapya, iti kaungan tayo. Nga uray kastoy, dagiti pasamak. Nga uray anya, dagiti dumteng, iti panagbiag tayo. Nga rigat, tuok, problema, parikot, ken pakadukutan. Whatever comes our way, whatever challenge that we will face, because God is in us, and because magipagpag na tayo kiniyapo Diyos, daytoy kakabsat, ti resulta na peace. Amen. There is serenity, ada talged, ada confidence iti panagbiag tayo. Now, dayti kadi kakabsat nga talna, wano dayti kadi nga talged, ket kasla tay ubing, amuyo tay ubing kakabsat, uray ada didigra, uray agbagbagyo kot agay ayam latta, aglanglang ay latta, kaslaawan pakadanagan na, kaslahan na maringguran, han na maparikutan, taapay kakabsat, tahan na amuno kasanot kadagsen, dayjay problema nga mapaspasamak. So, dayjay ka di peace, nga da kada tayo kakabsat, kat mayari ka dayjay nga ubing, nga ignorante, nga natalged lata, tadina amuno anat mapaspasamak, awan idea na kakabsat, nalagan, jerik na nalata, kadaglang lang ay, jerik na dayting ubing, nga uri agbagyo, kuna nagat sige, napigpig, sapay kumaha, kuna nakakabsat, kaputa, hanaan mo, no kasano iti dadael nga aramidon na. Is that the kind of peace that we have today, brethren? No, and a big no. My answer to that is this. Daytoy nga talna iti puso, wano talged, nga dakada tayo kakabsat, ket ammo tayo, nga dakdakkel ni Apo Diyos, ngem dagiti sarsarangten tayo nga bambanay. We are confident and we believe that God is greater than any challenge, than any problem, crisis, need, or any situation in life. Ammo tayo kakabsat, no kasano ti extent di problema, isungarod nga humanly, ada pa nagkeba, ada pa nagdanag,
Ada pa nagpulkok, pa nagparikot, pa nagnervyos. But after which, nga makipagpag natay kini Apo Diyos, jay pa nagkararag tayo kan pa nagbasa tayo ti Biblia, madaan tayo kakabsat iti talged. Nga dayti nga tal na, it's not like that child who has no idea what's happening. That's why he would jump and run and play even in the midst of calamity. But for us mga kapatid, dayti agda kada tayo kakabsat, ket it is a peace that is caused by a profound knowledge of God. Ammo tayo nga dakdakkel, alam natin na mas malaki, mas hamak na dakila ang ating Diyos kaysa anumang bagay sa ating buhay. Ket kakabsat, daytoy ti conviction. For example, nga adda kini Shadrach, Meshach, ken Abednego. Basa kada kayo kakabsat ti Daniel chapter 3 verse 17 in Ilocano, and it says, no iti kasta, kunada kada iti ari. Gaputa, to give you a short background, kunati ari, at the sound, at the moment, nga aguni, dagiti trompeta, ken dagiti instrumento, at that moment, kuna nangakasta, everyone in my kingdom should bow down to the image that I have made. Kat iti nga naguni kakabsat, everybody bowed down to the image ngayon naramid ni Nebuchadnezzar. Ngayon deti nga talo ni Shadrach, Meshach, ken Abednego. While everyone was bowing down, digiti talo kakabsat, kat handa nga nagbow. They remained standing. So they were noticed by everybody until it was taken into the attention of the king. Pinayaban na nga ro, digiti talo. Because they are not ordinary citizens of Babylon. May sada nga pasat, iti gobyerno, iti Babylon. And it is just like a sign of panangkontra, wano rebellion against the king. So he called their attention. Kat ko nati ari, is it true nga di kayo nagrukbab, idi nga naguni, di gitoy nga musical instruments? Daytoy ti sungbat da kakabsat, kat dinggan nyo. Kunada, no iti kasta, kunada, ti Diyos mi, nga pagserserbian mi, mabalin na kami, nga isalakan iti orno. God is able to deliver us. Awan danag da. Amuda kakabsat, they were facing three predicaments. Umuna, they were facing the king. May kadwa, they were facing the fiery furnace, orno. And thirdly, they are facing death. Talo kakabsat, nga nakamamag kan nakalaling gaget nga pagsangwan. Jay ari, jay orno, kan kastamot ti ipapatay. Ngam digiti nga talo, amuda ti extent, they were not ignorant about the intensity and the extent of the problem, or the predicament, or the result of their action. They are fully aware, no kasano kakabsat ti mapasamak kadakwada, but they were peaceful. They were confident. Taapay kakabsat, because adda kadakwada iti pamati nga kunada, our God is able to deliver us. Ti Diyos nga pagserserbian mi, mabalin na kami nga isalakan, iti orno asumsumged, ken dumardarang, ken isalakan na kaminto, iti imam o ari. Nakita yung kakabsat. So, kada tayo nga namati, our peace is not caused by ignorance. We know the situation. Amo tayo kakabsat. Katni, recently, da ipadamag, siyam nga doktoren itinatay. Ije Spain kakabsat, kasta nakarkaro pa yan ng ti Italy. Because about 700 to 800 people die every day. In the next days, in the next weeks, hantayumot ammo kakabsat, no anat mapasamak iti Pilipinas. But we are aware, this is pandemic. It's a serious matter. Businesses are closing. Many businesses are going bankrupt. Adun nga tattaw kakabsat, iti mangrugin nga makarikna iti panagrigat. We are fully aware of that. Ngem, no kitaan tayo ni Apo Diyos, makita tayo nga dakdakkel isuna, and that gives peace upon our hearts. So the next question that I would like to pose to you, nga sungbatan tayo met lang kakabsat, babaan ti Biblia kat na ito. Well, Pastor ko nam siguro, that was for Shadrach, Meshach, and Abednego. Kasi no kitam ti Bible, miracles upon miracles upon miracles. Is it true to us today? Maaramid nga tapelang ni Apo Diyos kada tayo. Kasano tayo nga maddaan, itikas jay nga talged, nakas digiti talo nga awang panagbuteng da. We who are believers in the New Testament, how can we have this serenity and peace in our hearts?
Kakabsat, umuna, sakbay nga sung batak dayjay, duwa nga banbanag, itimang padagsen ti panunot ngamin ti biyag tayo. Two things that would really bother and burden our minds as God's people. Ti umuna kakabsat, jay parikot, no makitam jay parikot kakabsat, nagdagsen na panunutan. Ti may kadwa kakabsat, kasano nga ta nga masulbar. So these two bring trouble to us. Kat kakabsat, adresan tayo daytoy duwa nga banag, nga mangted ti dadagsen ti panunot tayo. Umuna, jay parikot, may kadwa, jay pa nakasolusyon, kan jay pa nakasulbar. Duwa nga verses kakabsat, iti inak ibasa kada kayo, iti dayti nga bigat. And if you have your Bibles, open your Bibles with me, with these two verses, that would address, dati duwa kakabsat nga, kala virus nga mang shutdown. You know, kala virus nga mang shutdown ti panunot tayo. Nga pakapuyan na tayo kakabsat. Day jay problema, kastamot jay panakasulbar. So no daytoy kakabsat ti dadagsen mo itang bigat. I hope nga daytoy two verses nga nakibasa would greatly help you, would bring guidance to you, kapatid. At upang sa ganon ay makita mo ang Panginoon sa buhay mo, and you will be able to project peace and serenity and tranquility in the midst of a troubled world. Now, let's address kakabsat J. Parikot. Inawis na tayo ti Apo, nga kuna na itaklin ken ikamang tayo, dagiti parikot tayo ken kuana. May isa kadagiti most common verses that is being read is 1 Peter chapter 5, verse 7. Siguro amuyo kakabsat, and you quote it with me, all of us all together. 1 Peter 5:7. Anong sabi ng Bible? Casting all your cares upon Him, for He careth for you. Kuna natin Ilocano, itaklin you ken kuana. What a blessing. Itaklin. Ada problema, isudeta timang padagsen ti biyag mo, dayta itimang pakapoy tiriknam. Anak ko na niya po Diyos, itaklin mo ken kuana. Itaklin you ken kuana, ti amin apagdanagan you. Hana kaya ti Apo kakabsat nga madandanagan tayo. Hana kayat nasawan nga hantay panunutan nga ikagumaan nga isaganaan dagiti sumaganad ngan aldaw. Ngem hana kayat ti Apo kakabsat nga madaan tayo ti anxiety, uno worry iti panagbiag tayo. Una na, itaklin you ken kuana ti amin na pagdanagan nyo. Gapo ta iso, alwadan na kayo. He cared for us. Kakabsat, hangkuan mo no ana dayta nga problema. No ana dayta nga dadagsen mo. Malaksit ti COVID-19. At dadadagiti regular nga problema tayo kabsat. Adu nga banbanag ti mang burburibor, mangririribok, mangpadagsen, ken mangpakapoy kadagiti panpanunod tayo. And many of these things, brethren, are beyond our control. You know, they are beyond our control. They are not in our hands. They are not within the power of our hands to control it or to solve it, mga kapatid. Ngem ko na tiyapo, itaklin nyo, ilapit natin sa Panginoon. Ilagak natin ito sa Panginoon. Idulog natin sa Diyos. That is the solution if you have a burden. What God is telling us here is, umay mo idasal kanyak. Umay katag, sarita ta. Umay ka, umay bagam. No anya ta problemam kanyak. That is what God is saying. Why? Because He said, He cares for us. Alwadan na tayo. You know, the next question in mind is this. Nga saludsud ti panunot, kunak, Apo, kunak. Kasano launay ti panangipateg mo kanyak. Kasano launay ti pateg, miken ka, taapay nga, you know, numaawatan tayo lang kakabsat, no kasano ti panangipateg ni Apo Diyos kada tayo. Kat sigurado nga, isut ka na yun, kan immediate, nga tarayan tayo kakabsat. Amuyo ka din, no kasanot kapateg tayo kini Apo Diyos. Do you know your value, your worth in the eyes of God? Tignan po natin sa Matthew chapter 10, 29 to 31. Ganito po ang sabi ng Panginoon. Saan aya ati dua abilit tuleng? Yung po yung sparrow na sinasabi niya sa King James Version. Ti dua abilit tuleng, malako iti maysa amaribilis. Ket uray maysa kadakwada, saan amatnag iti daga nga awan ni Ama tayo.
So amin nga pasamak ti biag dayti nga bilit tuleng kakabsat. Ti Apo adda nga mangmatmatmat, mangiturturong, ken mangidaldalan. Ket kunana, ket uray, dagiti buok, dagiti uloyo, nabilang da amin. Kaya't nga sa wen, kastati ka detalye ni Apo Diyos. Ti panakaamuna, dagiti amin na detalye ti biag mo kakabsat. Kaya, wag ka sanang, wag kang hangkang nga dete, maparikutan ka unay. No. Ibagam ti Apo kakabsat. Kasi, if God even care enough to consider the numbers of your hair, nga muna no anat imuna nga timubo, may kadwa nga timubo, numbered ko na 1, 2, 3. Kakabsat, God cares for all the details of your life. Amen. Sana ko na ni Apo Jesus, gapuna di kayo agbuteng. Tanapat pateg kayo, ngem kadagiti adu abilit tuleng. If God cares for the sparrow, God said, ye are of more value. Kunana ijay Matthew, O ye of little faith. Ti ama tayo kakabsat sa dilangit, si papanunot iti biyag, ken pakaseknan, ti tunggal bilit tuleng. Ket nagadu kakabsat ti bilit tuleng. Nakataduda. Mabaling ako ng Lord, bilyones ti tao ti lubong, mapansin nak nga ta? Yes, mapansin na ka iti Apo. Lord, nagadu kami nga gigiddan nga kararag. Mapagsasabay mo ka nga mangag amin. Mapapakinggan mo kaya lahat. Sabay-sabay po kami lahat manalangin. Yes, naririnig ka ng Diyos. Kaya ngayong umaga, mga kapatid, kayo po na pamilya na nanonood ngayong umaga, God knows your needs. God is waiting for you to come to Him and pray. Kakabsat, ket kunana nga, si papanunot isuna ka dagitoy, ket siran tulanginan kada tayo. Ngay dinto nga kunana, napatpateg tayo, ngem dagitoy, nga bilit tuleng. Kakabsat, dayta ti dapat, nga dayti puso kan panunot mo iti dayti nga aldaw. Nga numan ada problema, nga nadagsen, nga sangsangwem, iti dayti nga agdama. Iya sidig mo kini Apo Diyos, dayta nga problema. I hope nga naawatan tayo kakabsat day dyan. Ket awan ti pagpanagdanag, awan iti panagalangan, nga iyasidig tayo iti Apo. But you know, that is only one half of the story. Kasi di inadresan tayo kakabsat is just the problem. No kasano nga dayto problema nga nadagsen, ket ma-addressan. So nakita tayo di verse, casting all your cares upon Him, for He cared for you. The other side of the story, ket masarakan tayo ti Philippians chapter 4 verse 6. Dahiti ti maysa kadagiti favorite verses ko kakabsat, no maipapan iti panagkararag. Philippians chapter 4 verse 6. Ket kunana iti Ilocano, di kayo madanagan ti uray anya. No diket dagiti isu amin, babaen ti kararag, ken araraw, agraman panagyaman, may pakaammo kuma, dagiti daw-dawat yu iti Diyos. I-highlight tayo man kakabsat, iti King James Bible, let your request, the word nga, request, please encircle that verse or that word in that verse in your Bible. Takunana, may pakaammo kuma. Kung natin siguro, amumutan ni Apo Diyos. When? Ngem no apeng agdandanag ka, gaputa, daytoy ti sulbar na kakabsat. Maikat jay danag ken ka, amo ni Apo Diyos jay problema, na amo na natal na isuna, ngam sigag dandanag. Amo na, ngem di ka mat ipakaammo. So ti aramidem kakabsat, ipakaamom. Anat ipakaamom? Tay problema, haang kakabsat, nalpas day jayan. Iso day jay 1 Peter 5:7. Dito mo't nga ipakaamom ti Apo kakabsat, kat haan nga day jay problem, no di kat jay petition. Haan nga day jay reason ti pagdanagam, no di kat jay request kaday jay nga pagdandanagam. So kunana ipakaamom dagiti daw-dawat yu iti Apo. Ibagam ti Apo iti dawat mo kakabsat. Handa kahit nasa wen nga awanan ti ubraan tayo, nga dumaw-dawat tay latan, nga awan responsibilidad, nga agtugtugaw tay latan kadag karkararan. Ti kayat nga sawon dahi ti kakabsat. Kat may detalyen kini Apo Diyos ti problema, may bagam jay request mo iti Apo,
Tapnon dayjay panangsangom dagiti responsibilidad akem kenda dumapay nga parikot nga sarangtem kakabsat jay talged nga gapo ken Apo Dios ket isu iti mangsalimetmet ti puso ken panunot mo. You know, as a personal application by God's grace mga kapatid, every day no agkararagak daytoy dua nga verses ti kanayon nga kaslang daytoyen kakabsat iti nang muli ti prayer life ko. Of all, not to mention, of all the many verses, adupay kakabsat. But, you know, we have Romans 8, nga kunana ijay ket he that spared that his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him freely? There are many verses, but you know, brethren, every day of my life, as a believer, ti pa nagipagpagnak kini Apo Dios, daytoy duwa nga verses, personally, dakkel nga nang muli iti prayer life ko. Isu nga everyday kakabsat, based on 1 Peter 5:7, ibuksilak kini Apo Dios di kitay dadagsen. May saik kakabsat. One after the other. I would tell God, Lord, dito iti dadagsen ko. Lord, digiti fears ti biyag ko. Lord, digito iti parikot ko. Lord, digito iti manggulgulo ti panunot ko. Lord, digito iti kaslamang pakapoy iti panunot ko. I would cast my cares upon the Lord. And then on the other hand, based on Philippians 4:6 kakabsat, ket iyebkas kuntun ti Apo, tay dawat ken tarigagay ko, tay corresponding nga request ko kakabsat, kid daw ko in respect sa mga problems na ito. And do you know what happens? Agyaman nagkakabsat, dayjay ko na ti Biblia, and the peace which passeth all understanding shall keep your hearts. Take note. Ti Apo ti mangikabil daytoy nga talged. Ti Apo kakabsat. Han nga sika ti mangibaga ti bagim nga agtalnaka. No, you are not the one who will condition yourself agtalnaka, hanggang agdandanak, hanggang parparikot. Although many people say, face the mirror and talk to yourself, don't fear, don't faint, don't fret. No, you are not the one who will tell yourself. No, di ket ti Apo kakabsat. Kasla detay mariknam latan nga awanan jay danag. Because God will put the peace in your heart. Real ito, mga kapatid. Totoo ito. Ngano ikabil niya po ito siya nga talget. Ikatan nantun jay danag iti puso tayo. Ket marikna tayo kakabsat nga. Numarik namon, deti kakabsat ti sign. Deti ti sign. Numarik namon nga deti na ibagam ti problema mon kana po Diyos. Na ibagam mo tin kenkwana, deti daw-dawatem kenkwana. Ket adatalget, numarik namon kakabsat. Ammom nga niya po Diyos sa gungunay ken ka. Ket ammom nga niya po Diyos sa gungunay ken ka, sigurado mo ten kakabsat, nga dayta inkararag mo, agtignay niya po Diyos, dayjay ti talged. What a blessing, amen? Ket kuna na ti Isaiah 26:3, Isaiah 26:3, dinggan nyo ti kuna ti Bible, ay wanam to tinaan-anay atal na, nakita yo? Ti panangaywan ni Apo Diyos kada tayo kakabsat, ket babaen iti talna, naan-anay nga talna. Dayjay at ti panunot na, agtalinaed ken ka. You see? Dayjay pa nagtalinaed, iso di prayer life tayo. Iso di pa nagipagpagnatay kini Apo Diyos. Iso di pa nang i-apply tayo. Ti 1 Peter 5:7, ken Philippians 4:6, mga kapatid. Nga kunana, ay wanam to tinan-anay atal na, dayjay at ipanunot na agtalinaed ken ka, agsipod ta agtalek ken ka. What a blessing. Can we all read together, brethren? I'm sure it's in your screen right now. Lagay nyo nga sa screen, Isaiah 26:3, ay wanam to tinaan-anay atal na, dayjay at ipanunot na agtalinaed ken ka, agsipod taagtalek ken ka. Kakabsat, dahito iti talged kental na, nga dapat mangtingel ti biyag tayo. Nga iso iti dapat nga makita dagiti tao. Kada tayo kakabsat, bayat ti panagipagpag na tayo iti Apo. May kadwa kakabsat, number 2, number 1 is serenity, number 2, humility. Kinapakumbaba. Umuna kakabsat, nasisita ka di dahi nga banag. Kitkitan ka di ti tao, ti kinapakumbaba kada tayo. Dapat ka di kakabsat, ngagbiag tayo, ti kinapakumbaba. Ato na sa ludsod, kat ko na tayo, wanang ang pastor, unfair ti panagbiag.
You know, wanang pastor, deti uso ti lubong kat kastoy, kasjay. Muyo kakabsat. Anyaman na generation ti aglabas kaday ti nga lubong. Anyaman ti trend nga maipauso iti kada henerasyon. Kakabsat, ti Diyos na nagbalbaliw. Ti sa una na nagbalbaliw. As it is true before, so it is today, that to every believer of the Lord Jesus Christ, humility is a vital trait that the world must see in us. Anyaman kakabsat ti dumteng, anyaman ti mapasamak, masapol nga da tayo, at dalata iti kinapakumbaba iti panagbiag tayo. While I was studying and researching on this subject of humility, nakita ko mga kapatid, what great men, what other achievers say about humility. Ni Zig Ziglar, kuna na nga kasta, humility will open more doors than arrogance ever will. Palagay ko, experience niya na ito. Ngano kanu ti tao na pakumbaba, kakabsat, adunto, dagiti rida, wano oportunidad, nga masarakan na iti panagbiag. So balit kung ang tao ay mayabang, mga kapatid, pinagsasarahan daw po siya ng mga opportunity o pagkakataon. Humility will open more doors than arrogance ever will. Si Mike Tyson, kilala nyo naman, ano? Although hindi siya saved, pero meron siyang karanasan tungkol sa humility. Sabi niya, if you are not humble, life will visit humbleness upon you. Ibig sabihin, kung mayabang ka, isang araw, magpapakumbaba ka rin. Ibig sabihin, makakahanap ka rin ng katapat mo. Kasi siya mayabang din nun eh. Nakahanap ng katapat. Yun yata si Holyfield. Tinalo siya, di ba? So, sinasabi niya, kung mayabang ka, may katapat ka rin. Kaya mga kapatid, it's not worthwhile na tayo makipagyabangan. Na tayo ay sumali sa kompetisyon ng pagkayabang o mga taong mayayabang. If you're not humble, life will visit humbleness upon you. Si Andrew Murray, sabi niya, pastor naman ito. Ito ay talagang lingkod ng Panginoon. Kaya yung kanyang statement, very godly. Sabi niya, pride must die in you. Dapat daw po, patayin natin yung pride sa ating buhay. Lunukin natin yung ating ego. Kalimutan na natin kung sino tayo. Pride must die in you, or nothing of heaven can live in you. Ibig sabihin, kakabsat, maidep, di kiti nainlangitan, maidep, di kiti na Diyosan, kan nasaya at nga tarigagay, kan panggap ti biyag tayo, mapukaw kakabsat, di kitoy, no once nga tibiyag tayo kat dominated and iti kinapalangguad. Harold B. Lee, he is also a preacher. Kat kunan, I'm not sure if he's a preacher. No, I don't think so. Ngem kunan nga kastan, stay true in the dark and humble in the spotlight. Kaya nasawan, uri awang makakikita king ka, aramidam ti right. Kat no dayto nga panangaramid mo ti right, kat intunda na ka, itinasayat nga kasasaad ti biyag, hangkan to agpalpalangguad, no ti tattao, kat makita dakan. Stay true in the dark and humble in the spotlight. So, adupay kakabsat, hundreds of them. But these are just some examples, what people say about humility. Pero ang tanong ngayong umaga, daytoy kakabsat, ano ang masasabi ng ating Panginoon tungkol sa pagpapakumbaba? Because it doesn't really matter what people say. What really matters, what God says, what the Bible says, what Jesus says. So ano po ang sinabi ng Panginoon tungkol sa humility? Let us read Luke chapter 14 verse 11. Luke 14 verse 11, sabing ganyan ng ating Panginoon, taamin amangitan okto iti bagina, ket maipababanto, ken ti agpakumbaba, ket maitan okto. He that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted. Salita po yan ng ating Panginoon. Kat amo tayo nga na naggapukin niya po Diyos, sigurado nga mapasamak kan agtungpal daytoy nga banag. In Matthew chapter 23, verses 11 and 12, kastoy ti kuna ti Apo, ngem ti kadaklan kada kayo, isunto ti agserbi kada kayo. Makita yung kakabsat nga ti humility related ti panagserbi. Makikita nyo po yan as we move along. Ket siya sinuman nga agpasindayaw, may pababanto. Ket siya sinuman
nga agpakumbaba maitanok to. So, dahito lubong kakabsat, ti concern na pinangatuan, ti concern mo ti Apo, panagpakumbaba. So, kadatay nga Kristiyano, ti biyag tayo, hantay nga surutan kakabsat, ti nainlubungan nga current, trend, nga pinangatuan, pinalangguadan, pinasikatan. Ti surutan tayo nga trend, jay kinapakumbaba ni Apo tayo nga Kristo. They panagserbi kakabsat. So, the question dito kakabsat. Now, we are interested about humility. Ayaw na natin yung pride. Talikuran na natin yung worldly mindset. Okay? We will now embrace godly mindset of humility. So, ang tanong ngayon, anyat kay papananti humility? Ibig sabihin, makita tayo tilubong kakabsat, kinapalangguad, pakaamuan tayo, pakakitaan tayo. Ano ti standard, when upang ibasaran tayo kakabsat, ti kinapakumbaba. Kasano tayo nga masurusuro ti humility? Matthew chapter 11 verse 29 answers the question. Ket kastoy ti kuna ni Apo Jesus, kuna na, alaen yu ti sangul ko kada kayo. Take my yoke upon you and learn of me. Ket agsursuro kayo kanyak, kuna na kakabsat. Iso nga, kada iti lubong, hana kinapakumbabat maadal tayo, no dikat kinapalangguad. Ngem ni Apo Jesus, kunana, agsursuro kayo kanyak. Tasyak na emaak, ken napakumbabaak, iti panagpuspusok. Ket makasarak kayto, ti inana, amay paay, kadigiti kararwayo. So, nalawag ti sungbat kakabsat. Pakaadalan tayo, pakaamuan tayo, ti usto nga kay papanan. Who is the standard of humility? The answer is the Lord Jesus Christ. Nga kunana, agsursuro kayo kanyak. In fact, kakabsat, pinatunayan din po ito ni Apostol Pablo sa church ng Philippi at sinabi niya sa Philippians 2:5, adda kumakada kayo, daytoy anakem nga damet ken Kristo Jesus. It's in the Lord Jesus Christ. So, sakbay ngagpatuloy tayo kakabsat, nga amwen, dahiti nga kinapakumbaba, kan panagbiag, iti kinapakumbaba, how to live a humble life in the Lord Jesus Christ. Before we get into that, ibaot ko man lang dahiti kakabsat nga issue. Nasisita nga sa lutsudan tayo, apay nga min nga da kinapalangguad. Sinot origin iti kinapalangguad? Who is the origin of pride? Okay, naggapuan na kakabsat. Ken apay nga the nature tayo nga agpalangguad. Because when you know your enemy, dakil nga advantage mo kakabsat, ngagbalegi. So, naggapuan na kakabsat. Well, umuna, dahito nga kakababalin, ket makita tayo kan Satanas. Balagip yung nga, sakbay nga Satanas tinagan, nagat Lucifer. Ket may sa iso na idi nga natanok nga anghel sa jay langit, ngem anat na pasamak. Intinag niya po Diyos. Kunana ti Isaiah chapter 14, 12 to 15, ket kunana, kasano ti panakatnag mo manipod langit o Lucifer anak ti bigat? Kasano ti panakakeltay mo ana ipadaga asika amang pakapoy dagiti nasnasyon. Muyo ti maysa nga panang pakapoy ni Satanas ka dagiti nasnasyon, DJ panang feed na iti kinapalangguad iti tao. Di makuna nga pride of life. This is weakening relationships. No apeng nga nasaya ti relasyon ti agasawa, gaputi pride kakabsad. No apeng nga nasaya at tilangan-langan ti uneg ti pampamilya tayo, gaputi pride. No apay kakabsad nga nasaya at tilangan-langan ti uneg ti iglesia, gaputi pride. Awan pa nagkay-kaysa iti country, gaputi pride kakabsad. Handa kayat ti agtulnog dagiti paganurutan, nasubeg, natangken ti ulo da kakabsat. Pride. Ket pride ti maysa nga tool ni Satanas nga mangpakapoy daytoy nga lubong. Amen. Nga daytoy mo't isu ti gapu nga nakatnagan na kakabsat. Isu nga importante, deti tuktak deti taltalakayon ta ita kakabsat nga humility because daytoy ti bilig tayo nga Kristiyano. Daytoy ti igam ken ingal tayo nga anak ti Apo. Jay kinapakumbaba kakabsat. Ta oras nga impalubos tayo ti kinapalangguad nga agari ti biyag tayo, kas ni Satanas, matnag tayo met. Hangkaman nga mapan impyerno, ngam ti biyag mo, hangkanto nga naingel, hangkanto nga nabilag. So ituloy tayo kakabsat, nga kunana, sika nga ng pagkapoy dagiti nasnasyon. Ana day jay kakabsat nga nakatnagan na.
Takinunam iti pusom, agpangato akto sa dilangit. Ibayog kunto ti tronok ti ngato dagiti bitbit 20 Diyos agasem nga kinapalangguat kakabsat. Kinagtugawak tupay ti bantay ti gimong, kadagiti sulsuli apaspaset iti amyanan. Agpangato akto iti ngato ti kangatuan dagiti ululep. Ipadpad kunto ti bagik ken ti kangatuan unay. Gasam talagpasan namot ni Apo Diyos ang kakabsat. Ringbawan namot ti Apo. Nupay kasta sika maibabakan to ijay impyerno, ijay sulsuli nga paspaset ti dariwangwang. Oh, nakita yun kakabsat. Ni Satanas ti imuna ken isu ti author iti pride. Isumot kakabsat iti gapuna no apay nga nakapoy iti lubong. No apay nga madadadail kakabsat iti lubong itata. Daytoy cause na kakabsat ket pride. You see that? Daytoy ti dakkel nga nagbasolan ni Satanas ket amuyo kakabsat. Tapno di ka sa mapatunayan tayo nga isut nagan ti tao. Kitan tayo kakabsat ijay Biblia nga kunana ijay Genesis idi nga sulisugen ni Satanas ni Eva. Ket kunana nga kasta ang kunana amuti Apo nga no kanenyo malukatan ti panakita ko tagbalin kayto nga kasla Dios nakita yo. Agbalin kayto akasla Diyos, hangkadi nga kasla kasjay ti pinangarap ni Satanas. Ngahan lang agbalin akasla Diyos, no di kat, lagtawan na pa yun ni Apo Diyos. Yun ang pangarap ng Diablo. Yun din po yung kanyang sinasuggest kay Eve. E naniwala si Eve. Jay kunana ti Bible, idi matmatan nan kakabsat, jay bunga kunana, a tree to be desired to make one wise. Kaya't nang asawan, hanan to masapul ni Apo Diyosan. Hanan to masapulan. Iti panang iturong ti Apo. Kasi nalaing to isunan kakabsat. Kat han kadi nga dayta kakabsat ti dakkel nga problema ti tao ita. Jay panangilaksid na kini Apo Diyos. Jay panangilaksid na ti Biblia. Jay panangilaksid na. Dagiti mangiturturong tin espirituan na panagbiag na. Dayjay panangilaksid na kadagiti papastor. Kadagiti adipon ti Apo nga mangbagbagaken kuana. Gaputa ti sursurutan na ket ti bukod na nga pagayatan. The pride of life. Daytoy ti mangdaddadael ti relasyon. Ti biag ti tao, ti nasyon kakabsat. Kuna tayo nga ti COVID-19, nagadut pinatay na nga tao. The truth of the matter is nabayagan kakabsat nga adut na dadael nga tattao, nga pampamilya, kan relasyon, gapo kadayti nga virus, nga tinagan na kakabsat, ket pride of life. Isu nga, idinayanak tayo mutten kakabsat, nayanak tayo nga managbasol, at damutten kada tayo, dayto nga ugali. Dimakkel tayo kakabsat, nga adda kinapalangguad, adda nangato nga purwa, nangato nga panagkita iti sarili. Dimakkel tayo nga, daytay hangati Apo ti birbiruken tayo, hangati Apo ti sapsapulan tayo, no di ka ti bukod tayo nga pagayatan. It is called the pride of life. Isu nga itata kakabsat, tinalikodan tayo digito nga banbanag, katinawat tayo ni Apo Jesus. We have been saved, we have been changed. The Bible says, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. All things are become new. Inikan na tayo ti Apo kakabsat, ti baro nga nature. Nga daytoy kakabsat, masursuro tayo laan ti kinapakumbaba. Ken maadal tayo iti sa una, babaan kini Apo tayo ng Yesu Kristo. So itat kakabsat, ti question nga maudi, nga mabaling nga sungbatan. Bayat ti panagipagpagnatay iti Apo. Anya nga klase iti kinapakumbaba, iti masursuro tayo kenkwana. Ana klase iti kinapakumbaba, ti masursuro tayo iti Apo. Dayjay ti question kakabsat. Ket adati sumagmamano nga sungbat iti Biblia nga innak i-share kada kayo. Okay? So no need to learn how to become proud. Alam na natin yan. Likas na po sa atin ang pagiging mayabang. What we need to learn is humility. Nga kuna ni Apo Jesus, learn of me, agsursuro kayo kanya. So ano ti masursuro tayo, kakabsat kini Apo Jesus in this aspect of humility. Umuna kakabsat, makita tayo iti Philippians chapter 2, verses 5 to 8, nga ti kinapakumbaba, ket panagtulnog. Humility is obedience
or submission. Philippians chapter 2, starting in verse number 5. Kat kunana, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation. Linipat na kakabsat ti reputasyon na. And took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. That is very humbling. Diyos isuna, nagkatawang tao, nga ti tao pinarswana, ket nagbalin isuna nga kas kadayjay pinarswana, kakuna na ti Bible, and being found in fashion as a man, he humbled himself. Watch the next part, ket kunana, and became obedient. Nakita niyo po? He humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Ket ti Apo tinangitag ay ti Ama, wherefore God also hath highly exalted him. Taapay, mismo nga kuna ni Apo Jesus, ti mangipakumbaba ti sarili na itanukto ti Apo. He that humbleth himself shall be exalted. So nakita tayo kakabsat, nga ti panagpakumbaba, ket panagtulnog. Now, tapno ti kas tagtulnog tayo, masapula bigbigan tayo, dagiti insaad ni Apo Diyos, nga mangidalan ti biyag tayo. Ni Apo Jesus, pinaiturayan iti Ama. So, tayo nga tattao kakabsat, bigbigan tayo, ti panangituray, dagiti inted ti Apo, nga mangidalan, ken mangidaulo, iti panagbiag tayo. Muna kakabsat, kadagiti agasawa. Kunana ti Ephesians chapter 5, verse 22, da kayo asawa nga babae, agtulnog kayo kadagiti asawa yung nga lalaki akas iti Apo. Deta kakabsat ket form of humility. Bigbigem nga nila kay mo inted ni Apo Dios nga husband nga mangituray, mangidaulo, ulo ti uneg ti pagtaengan ket kas asawa nga babae, rumbeng nga paidalan ka. Paiturayan ka kadayjay lalaki nga inted ti Apo nga mangidalan iti panagbiag mo. May kadwa, kadatayumat nga lalaki. Kung natin siguro, pagtulnugak nga rod, pastor. Kat lalaki ak, husband na. Kakabsat, kung ti Apo, iti verse 25, lalaki, ayaten yo, dagiti asawa yo. Akasmet ti panagayat ni Kristo, iti iglesia. Ket inted na ti bagina, gapuken kwa na. Kunayo kat, kahit nakading asawan, pastor, agtulnugak ti asawa kang babae, haan. Deti ti saludsod, sino ti mangibalbalakad king ka daytoy nga order? Daytoy ket naggapu ken Apo Dios. So kas lalaki, nalawag nga kunana di 1 Corinthians nga ti ulo ti babae isu ti lalaki. Ti ulo ti lalaki ni Kristo, nga ti ulo ni Kristo iti Ama. No kasano nga ni Apo Jesus nagtulnog ti Ama, ti lalaki agtulnog ken Kristo. Ket ti babae agtulnog kadayjay asawa na nga lalaki. So brethren, my dear fellow men and husbands of every family, aramiden tayo ti imbaga ti Apo, ayaten tayo ti asawa tayo. Unconditional love. Han nga gibos nga ayat, aging nga ni patay pag sinaan na tayo. Dayta ti sinapataan tayo kakabsat, idinagasawa tayo. Nga kasti panagayat ni Kristo iti iglesia. Han ako na nga, ayatem ni bakit mo no nasingpet. Ayatem ni bakit mo no submissive. Ayatem ni bakit mo no kastigot kasday. There is no condition. Ti kunana ti Biblia, ayaten tayo, dagiti asawa tayo. Amen. Now, kadagiti anak, kada kayong anak, nagbuybuya, mangdingdingeg, ti dayti nga gundaway, anang humility ti sursuro ti Apo, submission and obedience. Kunana ti Ephesians 6:1, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Agtulnog kayo kadagiti dadakkelyo. Dagiti insaad ti Apo nga pan nakaama, pan nakaina. Wano dagiti inted ti Apo nga nagannakken ka. Kunana ti Biblia, agtulnog ka. Kanayon ti nga ibagbaga diti church. You know, ni Apo Diyos, it doesn't really matter. Uri sikat ka nga 20 grade yan ta eskwela yo. No hangka nga obedient kan submissive kadagiti nagannak mo. Failure jay grade mo iti Apo. Amen.
Because ti basis ti Apo kakabsat, kat hanga di kinompute ni mestrang nga average ka dagiti subject mo. Ti basis ti Apo, humility. Kat kakabsat, kunanay ti Bible, children, obey your parents in the Lord. Kadagiti empleyado, anak kunanay ti Ephesians 6:5, da kayo apaad-adipin. Servants, agtulnog kayo kadagiti apoyo at tao. Your master, in our case, dagiti boss tayo, dagiti superiors tayo, amabuyugan ti buteng, ken pigerger, nga adda respeto. Iti panagmaymay sa iti puso yo, akas ken Kristo. Aramidem deto'y gapu na po Jesus. It's all because of the Lord Jesus Christ. In fact, they pa nagsubmit ti wife kinila kay nakat gapu na po Jesus. Di pa nagayat tayo nga asawa lalaki ka, dagiti asawa tayo babay, gapu na po Jesus. Di pa nagtulnog, dagiti anak ka, dagiti naganak, gapu kini po Jesus. Kastamot ka, dagiti nga case, kakabsan. Next, kadatayo mo ta church, HBBC family. How do you exercise humility? Ang buwemtin, ti apo, nga mangi daulo ken ka. Hebrews 13:17. Kat kunana, agtulnog kayo kadagiti mangi daulo kada kayo. O, ije, klaberia datta ni Pastor Dennis. Ije pasukin na datta ni Pastor Ver. Itilawag, dati assistant ko dita ni Pastor Charwin. Ije Hawaii, datta kakabsat ni Sir Glenn. And all of the HBBC, what a privilege kakabsat. Ngayon to tiyapo, nga responsibilidad, ito'y numutibyan sa inyong lingkod na pangunahan ang HBBC, mga kapatid. Kat kuna na ti Biblia, agtulnog kayo kadagiti mangidadaulo kada kayo. Ket paiturayan kayo, taigagada dagiti kararwayo. Akasla isuda ti mangidatagto, tapno aramiden da daytoy asirarag-o. Ket saan na sililiday, ta daytoy ket awan ti magunggunayo. So nakita yo kakabsat, ala dayti sitwasyon tayo, nga live stream ita HBBC family. I hope, I pray, han nga kastoy tong palbiag. Mamati kayo, amen? Hanga tong palbiag daytoy kakabsat. Ngimno kadi adda dagiti maisayangkat nga panakaiturong dagiti aramid tayo nga kas church kakabsat. Kadagtungpal tayo, agtulnog tayo. Ornosan tayo dagiti pamilya tayo, dagiti anak tayo nga makipagmaymaysa kadagitoy nga aramid tayo nga nadyusan ken pakaidayawan ti Apo. Now, kastama ti gobyerno. Romans 13:1 and 2 kunana paiturayan kuma iti amin na tao kadagiti turturay anangat nga to. Agyaman tayo kakabsat ti efforts. Iti mayor tayo dito bakaran. Karkararag tayo isuna kan ti pamilyana. Kakabsat, gaputa aktibo. Oo, dito governor tayo dito probinsya. Ti effort dito kapitan tayo ti barangay 4. Kan dagiti kakapitanes yo kakabsat kadagiti barangay yo. Ti efforts, dagiti frontliners kakabsat. Agasam na siyam nga doktor tinatay. Kadag-recover pala nga madamati daddo mga doktor kan nurses. Isu dati permi nga expose. Kat numatay, kakabsat yat adayo ti Apo. Kat matay, dagiti nga frontliners kakabsat, awan lang mo kon, Philippines will be doomed. Ngem, hanay palubos ti Apo kakabsat. Takas na ijay Sodom and Gomorrah, nga kunana ni Abraham ide, Apo, no, da ka di 50, dadailam to ka di Sodom and Gomorrah. Kuna ni Apo Diyos, no, da 50, gapo ka da di 50, jak dadailan. Kakabsat mamatiak, nga gapo ka da tayo nga anak ti Apo. Ti Apo, preserbar na ti Pilipinas. Preserbar na ti lubong. Adupay, nga kararwati, dapat makangag ti Ebanghelyo. Kakabsat, iso nga dapat, agtungpal tayo ka, digito'y, ada iti turay. Ta isudat inted ti Apo, ta kunana ti Biblia, taawan iti turay nga saan nga taod ti Diyos. No diket dagiti pagturayan binangon ida ti Diyos. Ti sumukir nga rod ti turay, sumukir ti linteg ti Diyos. Nakita yo? Hanteg suksukir. No kunadang stay at home, lockdown. Ket dagiti sumukir, awaten danto ti bukod da nga panakadusa. Handamot kakabsat nga dupdupraken ti pamati tayo. Tikit kita da safety tayo kakabsat. Welfare tayo nga sangapada. Mairaman tayo amin. Isu nga kunana ti Biblia, agtulnog tayo. Amen? Oh. May ikadwa kakabsat,
ti kinapakumbaba, kat saan la nga panagtulnog, no di kat ti kinapakumbaba, panagserbi. Humility is service. Kuna na di Matthew 23:11 and 12, ngem ti kadaklan kada kayo, isunto ti agserbi kada kayo. Tinainlubungan na panunot, ti kalikagom na pinangatuan, pinasikatan, kinalaingan, kinaadwan, kakabsat, pinatalbugan, kakabsat, kasta itilubong. Ngem ti panunot ni Apo Jesus, nakasimsimple, ti kalikagom na agserbi. Makatulong, maipaay na kakabsat, itibiyag na nga para iti tattao. Matthew 20 verse 28, kat kunana, kasmet ti anak ti tao, saan nga imay tapno pa serbian, no di ka tagserbi, ket inted na tibiyag na amay sa asubot kadagiti ado. You see that? Hanap pa serbian, no di ka tagserbi. Ti saludsud itangarod kakabsat, ket kunatayo, sino digiti mabalin nga serbian tayo? Kasano tayo nga makapagserbi? Naka-lockdown tayo. Datay ti balbalay tayo. How can we serve? Palubusan nyo kakabsat nga ibasak digiti verses. Tapnon madantay ti idea how we can serve our fellow. Now, umuna kakabsat, ti unag ti pagtaengan. Nakita tayo itay. O, agtitinulong tayo ti unag ti pagtaengan. Amen? Awan ti agsad-sadot. Numampet, adot tiyempo siguro nga maturog. Ngemhan nga isot, reason na kakabsat, nga di tayo tumulong. Dakay nga anak, makatulong kay tinaganak yu itan. Sana, kalpasan ti lockdown, umubingtot lang nga, dagi tinaganak yawn. Umubington kakabsat ti lang ni tatang yo, ni nanang yo, to makita ta iso, dati kapilya kat, dati imubing dati 5 years kan 10 years. Gaputa, da kayo, tilim makayon tilangan ng anak. At da kayon ti agubra. Amen, mga anak. Da kayo ti aginaw. Iyo preseryot bagbagiyo. Aya, tihan agalumiim ti naganak yo. Iyo preseryo. Nanang siya kung ti agdalos. Nanang siya ti aginaw ita. Siya ti agluto tumbigat. Siya ti kastuyan. Siya ti agpinta. Siya kung ti kastoy. Iyo preseryo kakabsat. May kadwa kakabsat dito Galatians 6:10. Nga kuna nga kasta, iti kasta nga rod, numadaan kayo ti gundaway, aramiden tayo, tinaimbag kadigiti amin at tao. By the grace of God, our church extended a little help to our barangay. Makita tayo ti efforts da kakabsat. Kat napya lang nga igatang damot makatulong kadagiti pangaldaw, pangrabi uno pang merienda. You know, nang nangruna kadagiti kabalay iti pamati, highlight, nang nangruna kadagiti kabalay iti pamati. Sino digiti kakabsat? Nga kabalay iti pamati. Dagiti kakabsat ti Apo. Dagiti kapamatyan. Dagiti believers nga pada tayo kakabsat. Kat ko na tayo, kasano nga makatulong nga kadyak, ba't makabisita? Ding amen. Di tayo mo makapasyaran, di tayo mo makaruwaran kakabsat, uray na kam dito, lockdown. How can we help? Kasano tayo nga maging blessing? Number 1, prayer. May isa kabilgan, prayer. Ephesians 6:18, ngagdawdawat kayo akan kanayon kadagiti dawdawat, ken karkararag babente espiritu, ken nagsalukag kayo ang mabuyugan ti amin na panagtalinaed, ken panangidawdawat kadagiti iso amin at tao. Nakita yo? Panangidawdawat kadagiti iso amin asa santo, kayam ko na sa santo. Dagiti kakabsat. So pray for me, brethren. Hananala ka dito, ubrak nga live stream. Mamiss kayo dito yun nagmayat ti agpreach no, dakay amin dito yung kakabsat. Amuklat ta, di kiti pagtugtugawan yaw. Di paborito yung pagtugawan ni Tata Inting, di ti sangulat tatyan na. Kakabsat. Kung di kiti agpaspasuli, amok, di kiti agpaspasuli. Di kiti di talikot, di pag makapamiss kayo dito yung kakabsat. Ayan, ikarkararagdak ti at datikot ni. Di kiti makapadiscourage. Sorry. Di kiti workers tayo kakabsat. Kat gimong lata, tuloy-tuloy lata ti gimong tayo. Hana na-cancel ti gimong tayo kakabsat, but pray for me. Nagrigat ti agpreach kakabsat, nga di kito yung agsusugol da, kada makaturturo, agkaraisbo kada amin. You know? Ipag-pray tayo mo't nagitay daddo, mga brethren, Birib family. Kararag tayo di kakabsat tayo, Hawaii. Oo, nag-message ni Tita Annalie. Ako ba, kung nanay kararag dakam dito yung pastor, manut cases yutan, Hawaii, kumusta kayo? The brother Enan de California. Yeah,
Daninong Rene, and family, kakabsat. We are praying for you. Basta ti ubratay dito yung kakabsat, kararag. Detat may sa kadakla na mitulo. Pray for Pastor Abante. Dakalaban, kakabsat ti kadanat gobyerno. Pray for him, pray for his health. Kan digiti frontliners, kararag tayo ti mayor tayo kakabsat. Pray for everyone. May kadwa nga mabalinteng aramiden, exhort one another. Una natin Hebrew 10:25, adi tayo baybayan, dagiti pa nagigimong tayo, kasti ka daw yan, dagiti daduma, no di ket agbibin na lakad tayo, agbibin na lakad, kakabsat. Text sam di kabsat mo, kumusta ka brad? Hangkaman nga makabisita, kasi nagsayat ko man makabisbisita tayo, kakabsat, ayan. But through text, kumustahan tayo, kumusta kay dita? Exhorting one another, agpatpatuloy tayo kakabsat, ngan-nganin umay ti Apo. Kadagyaman nagtiapo, dahito iti may sa kadagla na ministry kita, dahito exhorting one another. May ikatlo kakabsat, material assistance. We can share our blessings. Kuna natin 2 Corinthians 9:12. Tati pa nang ipaay, ito ya pa nagserbi, ket saan laeng, adagiti pa kasapulan, dagiti sa santo tipunwen na. No diket umadupay, gapo kadagiti adu, apa nagyaman ti Apo. Pagkasapulan dagiti sa santo. Dagiti members ni Corinth, babaknang, napintas ti biyag da, kakabsat katimburay da, dagiti blessings, kadagiti agis struggle kakabsat, ijay sa bali nga lugar. Buray tayo ti blessings tayo kakabsat. Dadamot sang kabasit nga medyo yung sagsagana mi dito, itano, umay lang ti pa nagrigat, kakabsat, kat adama baling nga isaang dita, kat no dadag kakabsat nga kasapulan, ala kakabsat, adamot sang kabasit ang maiburay nga, kakabsat, digiti members ti Corinth ti timulong. So nga, datayo nga members, tulungan tayo, digiti kakabsat. Hantay makita amin. Ngem tulungan tayo idan. Recently ko nagtawagan man, Rohel, digiti kakabsat nga kastoy taamok kat awan cellphone da. Handa mabuya to live stream. Takonak no kasapulan nga intake kan ti speaker. Tapno makangagdamat, intake kan isuda. But let's do what we can to help. Agsapol ka ti pakatulungan. Di makapagserbi ka, makaiburay ka kakabsat. That is humility. Maudi kakabsat, last but not the least, nga kay papananti humility. Kat mabigbig tayo dito, basaan nyo yan ta screen. Greatness is not from us, but on the grace of God, operating richly in our lives. Nga no, daman, greatness, hanggang naggapukan niya tayo, naggapukan na po Diyos. Kakabsat, ituloy kunto, dahito yung lesson. Into numalem, ipalobos iti Apo. Isu nga kakabsat, no itilubong, makapakapoy, dagiti makita tayo, kakabsat, dagito'y nga banbanag, isut mang pakirad, ken magpapigsa, kada tayo nga namati. Kat daytoy, bayat ti panagipagpagnaday kina Apo Diyos, patauden na iti serenity, ken ti humility ti biyag tayo, banag nga mangted, ti ingal tayo, nga mang saranget, daytoy na dawel nga lubong. Amen? Kararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami. What a blessing, Lord. Nga digito'y nga mensahem, isut guidance mi Apo. Isuti anuruten nga pagbiyagan mi Apo Diyos. Nga hamituladen Apo iti panagdanag ti lubong. Han na kahit nasawan nga han kami agsagana. Nga han kami Apo nga panunutan dagiti responsibilidad mi. Ngam Apo makita ko makada kami, nga adda ka Apo Diyos, nga mangiturturong, mangidaldalan, mangtingtingil iti biyag mi Apo. Kat makita, dahito'y serenity, kastamot Apo, dahito'y humility. Alawan nga rod Apo Diyos, agtrabaho ka iti nakaskas daaw. Tulungam Apo, dagiti kakabsat Apo, dagiti frontliners Apo, ti mayor mi, diti bakara, tulungam isunakan ti pamilya na Apo Diyos. Dagiti daduma pa yung opisyales ni Presidente Apo sa laknibam Apo isuna. Give him wisdom to make the best decision, Lord, for our country as of the moment. Kadi talik miyamin Apo kan ka, kwam ti gloria kan pa nakaidayaw. Bless even as we give our tithes and offerings now in Jesus' name. Amen. God bless you kakabsat as you give your tithes and offering. No palubusan da kay nga rumwar, kadi kita balbalayo, tapno mayo idanon dito iti tithes and offering, kakabsat, you can come any time of the week. Iti dayto yung alawas. God bless you. Kalpasan na kakabsat, dayto we will sing one more song, and then we'll have our closing prayer. Mga kapatid, to God be the glory.
First verse. In times like this, you need a Savior. In times like this, you need an encore. Be very sure. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like this, you need a Bible. In times like this, oh, be not idle. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. Last verse. In times like this, I have a Savior. In times like this, I have an encore. I'm very sure. I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the